Sini. Azul fell-awen, ansuf yes-wen tikkelt nniḍen, widak, tidak i ɣ-d-ittwalin sur la chaîne-nneɣ YouTube, L'écho du Djurdjura, tiɣri n Ǧerǧer. Ass-agi aql-aɣ nemlal-d i tikkelt nniḍen, akked d umedyaz-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Rabeḥ At Ḥama, i wakken ad d-nemmeslay ɣef yiwet n twejdit n teqbaylit n Tmazɣa, Mass Lmulud n At Mɛemmer, ad fell-as, yiwen umaray ameqqran, ad fell-as yaɛfu yerḥem. A lxir, azul fell-ak, a Si Rabeḥ. Sslamak a xuya Saɛid, s lferḥ d ameqqran daɣenni i k-id-mlaleɣ. Yal tikkelt i nebɣa ad d-nemmeslay ɣef twejdit n Leqbayel, akken yebɣu yili, ilaq ad d-nenadi ɣef gma-tneɣ Rabeḥ At Ḥama. Nekkini, ayen i d-mlaleɣ di ddunit-iw d wayen i ẓriɣ ad ak-t-id-iniɣ. Tanemmirt-ik tameqqrant. S lferḥ d ameqqran, bac ad slin wiyaḍ, d ayagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekkini ttnadiɣ-d fell-ak, axaṭer widak msefliden, d widak i d-ittwalin, ḥemmlen ad slen i tnagit-nni-inek. Tanagit, d ṣṣeḥ, tigi akk ay d-iniɣ, tanagit, tanagit akk i d-mlaleɣ di ddunit-iw. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef Mass Mulud At Mɛemmer, fell-as yaɛfu yerḥem. Ad d-nemmeslay fell-as ama d yiwen umaray, ama d yiwen i ixedmen ɣef Tmazɣa, ɣef teqbaylit, ɣef tutlayt, yakk iḥricen akka ad d-nemmeslay fell-asen, atan ɣur-k umeslay. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Saɛid. Mulud Mɛemmer, akken i d as-qqareɣ, mkul ma ad d-bduɣ isefra-w deg wabaḍ imukan, ma ad nɣer isefra, qqareɣ-as di lxaṭer-ik a Dda Lmulud At Mɛemmer, a win i ɣ-d-iǧǧan lsas n yidles amaziɣ. Nekkini tettunefk-iyi teswiɛt, j'ai eu de la chance, ma ak-d-iniɣ, en 1973, di lweqt-nni nekcem neqqar di lycée-inna n Larebɛa At Iraten, la première promo du lycée, fehmeḍ? Ihi, di lweqt-nni, a xuya Saɛid, yuɣal, di lweqt-nni, nella nettruḥu-d si lycée Larebɛa At Iraten, Fḍar. Fḍar, ad nruḥ alma d Taxuxt. Ɛebderreḥman Iluli. Ɛebderreḥman Iluli, asmi yella lycée-nni, on était la première promo. D'ailleurs, dinna i ssneɣ même Izri Ibrahim, ad t-yerḥem Rebbi, c'est un ami à moi. Ula netta yewweḍ leɛfu Rebbi, ad fell-as yeɛfu. Yerḥem Rebbi, ad yesgunfu di talwit. Ihi, nṣubb-d, di lweqt-nni nettɣimi di Taxuxt, nettraǧu lkar-nni la SNTV, neɣ ma yella wi d-iɛeddin, armi d-iɛedda Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Yewwi-yaɣ-d l'autostop, nekk d yiwen, wellah ma cfiɣ di lweqt-nni, di sin iḍ-nneɣ la d-nleḥḥu. Yuɣal yeqqar-as seg i d-tekkam, nniɣ-as si Larebɛa At Iraten, wi ken-id-iwwin, nniɣ-as Fḍar i d-nruḥ, newwi-d les cabas. Yewwi-yaɣ-d l'autostop si Taxuxt almi d Ttlata. Yuɣal ad d-iqqar akk d acu la teqqarem, yuɣal inṭeq-d uqcic-nni, as-iqqar aql-aɣ neqqar, as-iqqar ahan lycée n Larebɛa At Iraten, ahan wten-t à 80% arabisé. Ay, yeqqar ihi d acu i tebɣam ad teɣrem? Dɣa neṭqeɣ-d, nniɣ-as ma nettafeɣ ad nɣer ula d tamaziɣt ad tt-nɣer. Ay, yeqqar, wi ad tt-isɣer? Nniɣ-as a wlidi di Lezzayer kan i tt-isɣaray yiwen qqaren-as Mulud Mɛemmri. Di lweqt-nni yesɣaray les cours berbères. Yuɣal yeḍsa-d akkagi, mais ur d aɣ-d-yenni ara belli netta d Mulud Mɛemmri. Subḥan Allah. Yuɣal ak-iqqar ẓram, ak-iqqar ruḥ ad teɣrem, ayen i yellan ɣret-t, ak-iqqar ad d-yas yiwen n lweqt ad teɣrem tamaziɣt. Subḥan Allah. Akka. Akka i d-yenna, yuɣal isers-aɣ di Ttlata, netta ikemmel ula tiyanni, nekkni nkemmel-d Larebɛa At Wasif. Baqi ur d-yenni ara belli netta d Mulud At Mɛemmer. Ur d-yenni ara, nekkini mbeɛd asmi i t-ssneɣ, ẓriɣ belli d netta i d Mulud Mɛemmri. Mais quelle surprise. Il nous a encouragés, yefka-yaɣ-d afud bla ma yenna-yaɣ-d isem-is. Ah, wa, kečč d agerruj-nneɣ, a Si Rabeḥ. D agerruj-nneɣ, Allah ibarek. D'ailleurs, ussan-agi mi sxedmen i tiyanni, tajmilt. Tajmilt, ruḥeɣ, nniɣ-d annect-agi, nniɣ-t-id dinna, xaṭer wwin-d dinna Ṣeyyad, ɣer ixdem-d la conférence dinna. Ils m'ont invité, ruḥeɣ, nniɣ-d ayen i ẓriɣ. Wa, ula d ayen akka d-tenniḍ, d yiwet n tnagit tameqqrant di lḥeqq n Lmulud n At Mɛemmer, fell-as yaɛfu yerḥem. Yuɣal tettunefk-iyi tejmilt, tagnit nniḍen, di la fac centrale d'Alger, di lweqt-nni les années 81, yella yiwen qqaren-as Salem Chaker. Oui, Salem Chaker. La yesɣaray tamaziɣt, nettruḥu, am nekk am medden, ula d timɣarin ttruḥunt-d ad ɣrent. C'est pour tout le monde. Yiwwas iruḥ-d Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Kateb Yasin, ttruḥun-d ɣer dinna, les conférences-nni akk ḥeḍreɣ-asent. Yuɣal se poser les questions. Les questions, Dda Lmulud, nekkini refdeɣ afus-iw, am nekk am medden, tṣaḥ-iyi-d la question. Nniɣ-as a Dda Lmulud, tura acu-t usteqsi d as-tefkiḍ? Asteqsi d as-fkiɣ, nniɣ-as tura nekkni d Imaziɣen, bon, tella tineslemt-agi akk d Imaziɣen, tura, sefhem-iyi-d amek, taqsiṭ. Ak-iqqar a wlidi, nekkni ad nettnadi tamaziɣt, teqqim-d tineslemt-agi, u bɣan, ad yamen, winna ad iẓẓel, winna c'est la foi. Tusemma, ǧǧet-tt kan ul nniya. Il faut pas mélanger lecɣal-agi n ddin akk tmaziɣt. Yettma kul ḥaǧa deg umkan-is. Yuɣal, dɣa dinna, mbeɛd à la fin, yuɣal Mulud Mɛemmri, ad t-irḥem Rebbi, yettruḥu l'université, yiwwas yemlal-d yiwen dagi ɣur-neɣ, qqaren-as Seddiq At Lḥaǧ Aɛrab, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Dqiccur, temlal-d Dda Lmulud, lɛeslama-k a Dda Lmulud, yemsalam yid-s, dinna, di la fac centrale d'Alger, di tsawent-nni. Yenna-yas: "Wa Dda Lmulud, lluẓeɣ." Yenna-yas: "Lḥa k-awiɣ, ma bɣiɣ ad k-awiɣ ad teččeḍ di le restaurant universitaire." Di lweqt-nni yella le restaurant Trolard, yella le restaurant Amirouche. Yenna-yas: "Ma bɣiḍ ad k-awiɣ ad teččeḍ le privé akken i k-yehwa." Yenna-yas: "Mačči d lmakla lluẓeɣ, lluẓeɣ tidet ad as-sleɣ." Mačči d laẓ n uɛebbuḍ. Mačči d laẓ n uɛebbuḍ, d laẓ n wallaɣ. Yuɣal Seddiq At Lḥaǧ Aɛrab, ad t-irḥem Rebbi, tettunefk-as tegnit, ak-iqqar yewwi-d Dda Lmulud almi d la Bresse ukessar-nni, ak-iqqar j'ai passé un après-midi avec lui. Ak-iqqar ixelleṣ-iyi lmakla, nqeṣṣer, netta daɣen, Seddiq At Lḥaǧ Aɛrab, yessen taqbaylit, aṭas i yessen akk di lumuṛ-agi n teqbaylit. Yuɣal, seg wass-nni, Dda Lmulud, quand même, d netta d azamul, d netta akk d agerruj. D agerruj, d lsas. D lsas n teqbaylit, d lsas n Tmazɣa, en général. Asmi i yemmut, ruḥeɣ, ruḥeɣ akk ma mmten wigad-agi, ttruḥuɣ. Ula nekk din i lliɣ, asmi yemmut, tura asmi nemmet, wissen wi ad d-iruḥen ɣur-neɣ. Ala, mazal ilaq ad nehder. Ẓer, Si Rabeḥ, ilaq ad nehder tazwara ɣef tudert-ik, mačči ɣef lmut. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tudert-ik i d ṣṣeḥ. Ihi, yuɣal mi d-tenniḍ, yuɣal ruḥeɣ, walaɣ Dda Lmulud, ḥeḍreɣ i tenṭelt deg At Yanni, asmi yemmut. Am ass-a fell ula d nekk din i lliɣ. 1989. Din i lliɣ ula d nekk. D'ailleurs, mi t-id-wwin akken ad t-nṭlen, nekk qqimeɣ dinna zdat ṭumubil, parce que zemreɣ akk i la foule-nni ad lḥuɣ dinna. Sufella ukapu n ṭumubil i uriɣ asefru. Subḥan Allah. Ihi, wagi d asefru i yura Rabeḥ At Ḥama, ad yili d lxaṭer n widak akk kulli i iḥemmlen Mulud At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu yerḥem, d widak i iḥemmlen daɣen Rabeḥ At Ḥama, atan ihi ad yili di lxaṭer-nwen, di lxaṭer-nkent. Nniɣ-as adrar n Ǧerǧer iru, ḥeznent akk tɣaltin-is. F Dda Lmulud amyaru i ɣ-isḍalen ɣef lbaḍn-is. Ɣas yemmut ur ten-tettu, d agerruj d-iǧǧan later-is. Yir lexbar mi d as-sliɣ tameddit lewhi lɛica, d lmut ur fell-as bniɣ, ay abrid n Ɛin Defla, iḥdaqer wul-iw rɣiɣ, ar daxel refdeɣ tiyita. Tawrirt ittwattun, taktabt-is tamezwarut, aɛekkaz n lɛefyun win t-iẓran ulac tatut, imedyazen ittarun yerra-ten-id idles n tmurt. Ay amedyaz ameqqran Si Muḥ Umḥend d terbaɛt-is, s Dda Lmulud nessen-iken, yura-ken-id di tektabt-is, mkul anelmad yeɣra-ken, d agerruj d-iǧǧan later-is. Abrid n At Yanni yeɣleq, usan-d akk si mkul tama, iḥemmel tidet d lḥeqq, ɣef idles i ɣ-iweṣṣa, Dda Lmulud yid-k ad nefreq, ur telliḍ d menwala. Dda Lmulud yid-k ad nefreq, ur telliḍ d menwala. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Tanemmirt-ik, ay amedyaz ameqqran-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xuya. Wagi d asefru yella-d d tajmilt, à l'honneur Dda Lmulud At Mɛemmer. Dda Lmulud At Mɛemmer, fell-as yeɛfu yerḥem. Voilà. Atan ad yili di lxaṭer-nwen irkelli. Dɣa nfuṛes tagnit i wakken ad d-yili usefru-yagi, timlilit-agi ad d-tili srid si lǧiha n At Yanni, sɣer gma-tneɣ Rabeḥ, ad twalim Tawrirt Lḥeǧǧaǧ, ad twalim Tawrirt Mimun, anda yenṭel Lmulud At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Deg mi nextar tamnaḍt-agi, anda i d-nqubel At Yanni, lǧiha n Tawrirt Mimun. Sɣer Rabeḥ At Ḥama i d-yella usefru-yagi d tajmilt i Lmulud At Mɛemmer, yiwen n twejdit n Tmazɣa yakk d teqbaylit. Atmaten i ɣ-d-ittwalin, a wen-iniɣ ttiɛad-nneɣ tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi, ncallah.